Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram, алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Шәахәаԥш ари афото, афашистцәа Тҟәарчал ақалақь агәҭаны. Афото ҟаҵан иҳаҩсыз амчыбжь азы. Иара аинтернет иҭаигалеит Facebook аҿы ихатә даҟьаҿы арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр. Афото ҭыхуп арҭ амзақәа Аԥсны аҭыхра иаҿу афильм «Спасибо деду за победу» Тҟәарчал имҩаԥысуаз аҭыхрақәа раан. Афильм режиссиорс дамоуп Ҭемыр Ҭаниа. Акиносахьаҿы ароль хадақәа нарыгӡоит Урыстәылатәи актиорцәа Ксениа Алферовеи Егор Бероеви. Аҭыхрақәа раан иҟарҵоит жәаҳәарада хыԥхьаӡара рацәала афотосахьақәа, авидеонҵамҭақәа. Урҭ лассы-лассы еиуеиԥшым асоциалтә саитқәа рҿы ицәырҵуеит. Уажәшьҭа афильм аҭыхра ахыркәшарахь инеиуа иалагеит. Анаҩстәи шьаҿас иҟалоит амонтаж азура. Ҳара Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҿы иҭыху ари афильм аекранқәа рахь ацәырҵра ҳазыԥшуп. Амчыбжь асахьас иалаҳкааит абри ижәбо афото. Еицырдыруа Франциатәи актиор, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу ахацәа рсиаҿы аԥхьатәи аҭыԥ змаз Ален Делон мышқәак раԥхьа 91 шықәса ихыҵит. Ален Делон имшира згәалашәаны уи ипортретқәа рхатә даҟьаҿы ианызҵоз ауаа даара ирацәаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала афильмқәа рҿы ароль хадақәа назыгӡахьоу Делон иахьагьы зны-зынла еиуеиԥшым акиносахьақәа рҿы дцәырҵуеит. Аха ҳәара аҭахума, актиор иаҳасабала иара изы иреиӷьу аамҭақәа ыҟан 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы. Актиор Ален Делон уамак ала бзиа дырбон асовет ҳәынҭқарраҿы. Иара ихьӡ лассы-лассы ихы иадырхәон ауаҩы даара дшыԥшӡоу рҳәарц анырҭахыз, Ален Делон иеиԥшуп рҳәон. Иҳаҩсыз амчыбжь азы зегьы злацәажәо жәабжьны аинтернет аҿы иҟалеит Америка апрезидентс Дональд Трамп иалхра. Аҵыхәтәанынӡа аӡәгьы изхаҵомызт Трамп Хиллари Клинтон лиааира илиршоит ҳәа. Еиуеиԥшым аполитологцәа, аекспертцәа, иара Америка аполитикатә елита ахаҭаҿгьы зегьы агәра ганы иҟан Америка анаҩстәи президентс Хиллари Клинтон дшыҟало. Аха Америка атәылауаа рыбжеиҳараҩык рыбжьқәа Трамп ирҭеит. Абас алагьы иара далырхит ари аҳәынҭқарра 45-тәи апрезидентс. Ҳәара аҭахума, ари ажәабжь аинтернет ахархәаҩцәа рыбжьара зегь раасҭа ареитинг змаз ак шакәыз. Атема иазкны есыҽны хыԥхьаӡара рацәала ицәырҵуан афотосахьақәа, авидео, даара ирацәоуп Трамп ииааира алаф алызхыз. Имаҷым ари ажәабжь згәы иамыхәаз. Ишыҟалазаалакгьы, шьҭарнахыс Америка дамоуп апрезидент ҿыц. Уажәы ҳазлацәажәарц иаҳҭаху атема маҷк иадҳәалоуп уаанӡа ҳазҿыз Дональд Трамп ииааира. Шьоукы иргәалашәеит еицырдыруа америкатәи амультсериал «Симпсоны» аҿы Дональд Трамп Америка дпрезидентханы дшыҟалаз 16 шықәса раԥхьа иҭыҵыз асериаҿы. Иазгәаҭатәуп 30 шықәса зхыҵуа ари амультсериал аҿы акырынтә ишыҟалахьоу аҭагылазаашьақәа дара иӡбаны ахәаԥшцәа иддырбо ахҭысқәа аԥсҭазаараҿгьы ианыҟало. Иаҳҳәап, Симпсоны ирыӡбахьан FaceTime, FaceTime аԥсҭазаараҿы иҟалаанӡа. Ари амультсериал аҿы 10 шықәса раԥхьа идырбахьан анаҩс иҟалаз аҽкы ачымазара. Ирҳәахьан Google ада ауаа ԥсыхәа рымамкәа аамҭа шыҟало. Жәаҳәарада, ас еиԥш аиқәшәарақәа уи америкатәи аҭаацәара ирызку асериал аҿы еиҳарак лафын, аха уи алаф аргамахеит. Ари ашықәс азы ноиабр 25 рзы амобилтә еимадара А-Мобаил иамоуп аныҳәа ду. Акомпаниа аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ахыҵраны иҟоуп. Аныҳәа ахьӡала акомпаниа А-Мобаил иаӡбеит иара амшира аҽны аҳамҭақәа шәара ишәынаҭарц. Шәара избан, ҳара иҳанаҭарц, саргьы схы уахь иаласҵоит. А-Мобаил аҟынтәи аҳамҭа дарбанзаалак Аԥсны инхо ари аимадара зхы иазырхәо ауаҩы иоур алшоит, аха убри аан ирықәныҟәатәуп иаԥҵоу аԥҟара ҷыдақәа. Аҳамҭақәа ракәзар, урҭ баша-маша ракәӡам. Еиуеиԥшым абзазаратә техникеи ашьхатә курорти рахь аԥсшьара ацара инадыркны автомашьына аҟынӡа. Мап, мап, шәымҩашьаӡеит, аҳамҭа хада автомашьына Hyundai Solaris акәхоит. Уажәы ҳастудиаҿы дыҟоуп акомпаниа ахаҭарнак Леван Лагәлаа. Иара инарҭбааны иаҳзеиҭаҳәоит ишымҩаԥысуа аҳамҭақәа риуразы алотереиа, иахьаахәатәу абилеҭқәа. Шәааи, ҳаицәажәап. Бзиара умаз, Леван. Бзиара збаша, Арифа. Леван, ишәыдаҳныҳәалоит раԥхьаӡа иргыланы иааиуа А-Мобаил аныҳәа ду, уи шәара шәзыҳәан ныҳәоуп, ҳара ҳзыҳәангьы ныҳәоуп, зегьы рзыҳәан Аԥсны, еиҳаракгьы шәеимадара зхы иазырхәо ауаа рзыҳәан. Изышәыӡбеи абри аныҳәа мш аҽны, шәара ишәаҳҭароуп аҳамҭақәа, шәара ауаа ирышәҭоит. Избан, иҩыза аӡбара зыдызкылада? Уи ҳашьцылахьеит, аиаша уҳәозар, ҳара ҳныҳәа мш аҽны, ҳара иҳадырныҳәалоит, аха аҳамҭақәа ҳара абонентцәа ираҳҭоит, ҳауаажәлар зегьы ираҳҭоит, шамахамзар иҿаҳкуеит еиуеиԥшым конкурсқәа, иахьатәи ҳазлацәажәогьы алотереиа, иара аимадара А-Мобаил 10 шықәса ахыҵра иазкуп. Убри алотереиа ҳазааҭгылозар, иарбан ԥҟарақәа иамоу абри ауаа иагьалацәажәахьеит, исаҳахьеит аӡбахә, зегьы ирҭахуп рхы аладырхәырц, аха цқьа ирыздыруам ишыҟаҵатәу. Ишԥаҟаҵатәу? Абонент иара ихьӡала иҟоу аномер 500 мааҭ ҭеиҵароуп А-Мобаил аофисқәа рҿы. Зегьы рҿы? Зегьынџьара Ԥсоу инаркны Галанӡа 16 офис ыҟоуп, днеиуеит, 500 мааҭ исчиот иҭеиҵоит, аха идирбароуп убри аномер ишиҵо ала изыршаҳаҭгоу ашәҟәы. Паспорт аума, мамзар иара аусбарҭаҿы аус ахьиуама, еиуеиԥшым нас аршаҳаҭгақәа ауп, убри адырбаны, исчиот 500 мааҭ ҭеиҵоит, уи 500 мааҭ алотереиа инҵәаргьы, диааиргьы, дымиааиргьы, иара иҿы иаанхоит, иара нас ирҭоит алотереитә билеҭ. Алотереитә билеҭ ҩ-хәҭакны ишоуп, хәҭак иаанхоит аофис аҿы, егьи ахәҭа иара зысчиот иҭаҵаз аԥара убри иара ихахьы игоит. Убри абилеҭ аҿы ианума аномер, нас алотереиа иара дызлалахәхо? Хымԥада, уи абилеҭ аҿы иануп иара аномер, алотереитә билеҭ аномер, уи ацәа хыхны идырбоит. Анаҩс иара 500 мааҭ аԥара шҭеиҵаз ала, ачекгьы уахь иадчаԥаланы ирҭоит. Ачекгьы аанужьроуп. Ачеки алотереитә билеҭ ахәҭаки абонент иаҳҭоит, егьи даҽа хәҭак алотереитә билеҭ, уи иануп иара ихьӡ, ижәла, шаҟа ҭеиҵаз, ачекгьы аномер ануп, иара ачек иара игоит, аха ачек аномер харҭәааны уахь алотереитә билеҭ аҩбатәи ахәҭаҿы инаганы аурна иҭаҳҵоит, нас убыс ала ишоуп алотереитә билеҭ. Абра акы сазҵаар сҭахуп. Шәара шәҿы иаанхо абилеҭ ахәҭа, убра аномер ахьану шәара ижәбарц алшара шәымоума, мамзаргьы иҵәаӷәаны ишәымбо иҟоума? Мап, иара уа ҳа ҳҿы иаанхо аҿы иаҳбаӡом иарбан номеру ауаҩы имоу. Уи иара 10 цырак анҭаҳгалак ашьҭахь, амза 22 рзы иҭаҳгоит 10 цырак. Убарҭ ианцырҳгалак, уа иануп ихьӡ, ижәла, нас ианаҳхуеит, иара аномер уа ианызаауеит. Иаргьы ауаҩы имоу аномер еиқәшәоит. Убарҭ еиқәшәарц азыҳәан даҽа, ну, даҽа ҳхы ҳахьчоит уи ала, ус ҳҳәазар алшоит. Еилкаауп, еилыскааит. Шьҭа ҳаиасып аҳамҭақәа рахь. Иарбан ҳамҭақәоу, издыруеит, 10 шықәса, 10 ҳамҭак шәҳәеит. Иарбан ҳамҭақәоу ауаа шьоукы ироуа, шьоукы ибзианы, анасыԥ бзиа зауз, ус Анасыԥ бзиа зауа ироуеит 10 ҳамҭак. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы жәба рыхьӡ ҳҳәахьеит. Зегьы реиҳа зыхә дуу машьыноуп, 2016 шықәса иҭыҵит, ҩымз, хымз роуп ихыҵуа. Иҿыцӡоуп. Иҿыцӡоуп, макьана уаҩ дҭамтәаӡац. Уи иаарласны иара абонентцәа зегьы ирбартә рылшоит. Џьара ишәыргылозар акәу? Џьара иҳаргылоит иԥшӡаӡа, зегьы ижәбартә иҟалоит. Уи анаҩс иҟоуп, хымԥада, зегьы реиҳа иҿыцу iPhone iPhone 7, iPad, iWatch, Красная Поляна, уахь ашьхатә курорт ахь аныҟәара иацара, еиуеиԥшым ателевизор зҳәаз еиԥш, иҟоуп. Абзазаратә техника. Хымԥада, иҟоуп даҽа ҳамҭакгьы, аха уи макьана аӡбахә ҳҳәаӡом, уи иара алотереиа ахыркәшамҭазы, иара иахьыҟало ахыркәшамҭагьы абри аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҿоуп, ара имҩаԥысуеит ахәылԥаз шоу, убри ашоу аҿы урҭ 10-ҩык иалхыз рыбжьара 15 ҳамҭак шахоит. Нас излеилыскааз ала, алотереиа алҵшәақәаҵәҟьа еилкаахоит амза 22 рзы. 22 рзы еилкаахоит 10-ҩык аиааира зго, аха убарҭ рыбжьара дасу ииго аҳамҭа атәы еилкаахоит амза 15 рзы. Еилыскааит. Иҳаҳәа, Леуан, ари иубилеитә шықәсуп шәа шәзыҳәан, акомпаниа А-Мобаил азыҳәан, иарбан гәҭакоу аԥхьаҟа ишәымоу, анаҩс иҳадыжәгало апроектқәа, апланқәа, убарҭ ртәы узалацәажәома? Ҳара шамахамзар ҳалацәажәаӡом имҩаԥаҳгараны иҟоу апланқәа, избанзар зны-зынла иалымшар ҟалоит, уаԥырхагахар ҟалоит мыцхә уалацәажәар, аха бзиа иаҳбоит абас, нас, иахьа ҳазлацәажәо алотереиа еиԥш, иузымдыруа абас иаацәырҵуа, угәы иаахәо, абонентцәа зегьы иргәаԥхо, убыс аиҿкаара иаҳагьы ҳара ҳадгылоит ианакәзаалакгьы. Издыруеит, иара абри алотереиа азы ишыҟоу апромо-даҟьа ҳәа аинтернет аҿы иаԥҵаны ишшәымоу, азҿлымҳара аадырԥшхьоума ауаа, аинтернет ахархәаҩцәа, ишәыдҵаалома, рыҽҭаргалома, ишԥаҟоу, шаҟаҩык иаархәахьеи алотереиатә билеҭқәа? Иахьа нас ҩымш роуп иҵуа иара алотереиа мҩаԥысуеижьҭеи. Ҳара иахьынӡаҳдыруа, 500-ҩык инарзынаԥшуа рхы аладырхәхьеит. Уи раԥхьатәи нас амшқәа роуп. Уи апромо-даҟьаҿы дара ирбартә рылшоит рыхьӡ, рыжәла, алотереиа шалахәу ала рномер. Убырҭқәа зегьы дара ирбартә рылшоит, уи зегьы изыҟаҳҵаз, иара ауаҩы игәы иаанамгарц, ара абыржәы инаганы сысчет 500 мааҭ ацҵеит, аха нас ирхадыршҭуеит ҳәа акәӡам, иара ибартә илшоит абар сара сахьыҟоу, иара дшалахәу шьақәнарӷәӷәоит убри алотереиагьы. Иара иаҳҳәап, ижәлаҿы, ихьӡаҿы ма иномер аҿы џьара гхак ҟалар, дасны ҭел иҳаиҳәар ҟалоит, абар абра агха ыҟоуп ҳәа, убри зегьы зыҟаҳҵо, зегьы ицқьаны, иаартны, абонентцәа ирбартә азыҳәан ауп. Еилкаауп, убриоуп зегьы ззыԥшу, убриоуп алотереиагьы рхы заладырхәуа. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, даҽазныкгьы шәыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳара гәыкала имҩаԥаҳгоит абри алотереиа, иалахәу зегьы хымԥада ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. 10-ҩык, 10 шықәса ҳхыҵра ианамаданы иаҳагьы изықәҿиоу, урҭ нас ус еиԥш зусҭцәоу ҳбап аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы. Амза 25 рзы. Хымԥада, абзиараз. Иҭабуп, абзиараз. Миллионла изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа иреиуоуп ари амзазы апремиера ҟалараны иҟоу Голливудтәи афильм «Союзники» атрейлер. Афильм хымԥада иаргәаԥхоит аҩбатәи адунеитә еибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа шьаҭас иаҭаны иҭыху афильмқәа бзиа збо зегьы. Асиужет ала аибашьраан Африка иҟаз америкатәи асолдаҭ афранцыз ҭыԥҳа длабадыруеит, бзиа деибоит, ԥҳәысгьы дигоит. Аха анаҩс иара изцәырҵуеит агәҩара, иԥҳәыс анацистцәа аус рыцылуан ҳәа. Афильм режиссиорс дамоуп еицырдыруа акинорежиссиор Роберт Земекис. Ароль хадақәа нарыгӡоит Голливудтәи акино аеҵәахә Брэд Питт, Франциатәи актриса Марион Котиар. Я о тебе наслышан. Ты красавица. И профессионал. В нашем деле профессионализм не всегда красив. Что ты делаешь? Проверяю тебя, так же, как и ты меня. Они тебе доверяют? Я отлично притворяюсь, Макс. За нами наблюдают. Поцелуй меня. Какие у нас шансы? Выжить? Невысокие, скажу честно. Я ведь предупреждал, что однажды они придут за тобой, Макс. Это какая-то игра. Проверка. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.